When you are fighting for the blessings, do not give up. Apni ketia apni la life te eta blessing bisare ase koile, nacharibi de. Isor para rasta dibo. Isor para khuli dibo. Isor para janai dibo. Isor para modot rakhibo de. When you are fighting for the blessings in your life, apni la jiban te apni ketia blessing nimite lorai kuri ase koise koile, apni problem te ahibole ase de, hoile bi do not give up. Run ahead, apni age te jabole koshish kuribi. Age te jabole koshish kuribi. Move forward, go forward. Apni age jabole koshish kuribi. God will give you the wisdom and understanding power to prosper you. Isor para tai la gyan buddhi dibo, apni ke age te jabole nimite, prosper kuribole nimite, apni ke jidai dibole nimite, apni ke lorai te ashish kuri dibole nimite, apni ke modot kuribo de. Itu para apni la jiban te ketia problems tu arise kure, ketia problem tu apni la jiban te ahi jai, apni para chari dibi na hoibi, khali mon dibi, biswas kuribi, Isor laga naam loina age te move kuribole koshish kuribi. Isor para apni ke tate jitibole rasta dibo, tate overcome kuribole dibo. Apna difficulty, apna pahar, mountain khan ki laga troubles khan ase, ki para apni ke bandi na ase, ki para apni ke rokhai kena ase, ki para apni ke mon chutu kuri na ase, apni mon na chari na jaise koile Isor para apni ke gyan buddhi di na apni ke jitibole dibo de.